Mariknan iti kinarigat ti saaden dagitay daan ti karenderya ken dumapay nga negosyo iti Lawaga City agapo kada toy mega oil price hike nga into bigat at damanan ti almost 20 pesos nga na dagita duma nga karenderya ay Lawrence ket sardan iti oring ken kayo nga pagaloto gapo kada toy LPG umabot ti 1.5 to 1.7 iti presyo iti tangke iti LPG iti agdama talagang adupain iti agsarden nga aga negosyo gapo iti handa mag-abroad iti gastusen nga aglako-lako kasi iti makan aglako-lako iti batak ket plano dang give up iti magupaan nga pwesto gabot iti laksi dumasit ti customer nanginapay iti krodo plus iti dumapay expenses iti panagnegosyo amin dagito kita madlawan dagitay adaan ti babastig negosyo iti ko sa norte iti epekto na iti nangin nga presyo iti petroleum products na dagiti mga gatang ken dumapay iti agdamakit back to basic iti aramedin dumapang diskarte kabisan uning nga madaksyonan iti paggastusan iti panaga negosyo yung pure pa inuuring ko ng Idol Lawrence ket hindi na pa iti uringen nga maghatang gabot rason dagitay ang lako di transportation panay transport di uring ket sa daktelmet iti epekto na yung tego namon ada iti chain reaction absorb amin dito isip na po na ng kanya-kanyang diskarte nila duma ano ba iti kasta adalat tamat dito tuloy nga agnegosyo ka oray kasal kinarigat na at least ada basit mapegket da nga maganan siya iti panaga negosyo ngayon ikatawan iti pasok dito mga pagkadal na Lawrence kikayatin na dumapay nga panganan dumapay nga kakarendere iti aksarding palaing nga agala ko gabot ang mito ni customer kada gito kanigat iti apan niyam ko na kas iti batak iti Lawrence ket plano iti give up iti masang pwesto gabot iti kinarigat iti iwan ujay memisyo iti transportation naging iti krodo Idol Lawrence plus yung upa sa unti klase di talagang medyo agrigat dito mga negosyo. Dito malang paset na damit iti Lawaga City kita tuloy-tuloy pa lang iti plan negosyo. Kung hindi duma nga babasit nga negosyo adun iti agsarding palaeng for the meantime nakita sitwasyon o pa lang siya magdagdag nga krisis ti langis plus iti doon mga gatang nga pagkasagulan iti panagnegosyo Idol Lawrence. Idol Dennis, damag man lang iti mo't beneg iti turismo di ba Igenta pwesto Igenta Adams akat syempre wines kumusta mat iti taray or flow iti negosyo tayo iti pag winery tayo? Dabasit iti bimasit iti arrival iti Holy Week Idol Lawrence although adula pa iti imemet nga riders in comparing iti naglabas sa tawag ket dabasit iti nagbabaan na gabo ko iti crisis iti gasolina Idol Lawrence at nang padagden kada ito'y nga sitwasyon Idol Lawrence. So mariknayo Idol Dennison detoy talagang epekto detoy krisis iti agdam akat manamnama ngayon to bigat ket ngumatumanin ti presyo petrolyo. Kuwan nga rod Aktil nagtunga 170 per liter pati prediction iti oil industry ket 20 pesos per liter iti paglato na. So dito pa lang yan nga 200 latan nadagsa nito talaga. Nadagsen, dating gasolina yung nakapagod sa nga rin buta tangat 2,000. Kaya ito nagaw awis. Agsishare tayo, hanga mabalay sa klang ko na. Correct. No. Gusto launay. Ay, imagine to 2,000 mga sarang mag-field Idol Lawrence, kasi may may nga damag, o santo umbar na ti rantayan digad. Correct. Malik tayo at ati rigat, may tinidya.
O nga rod, dito doon mga pag-gasolina, nagdakwa lang ma-rectify at ang allowance. Tignan daw. Ngayon lumagisan, makasakbo lang agad talagang ato ma-retirement, Idol Lawrence, iti naganti serbisyo publiko. Correct. Ngayon nakasugat, iti wagas, mayat mo sa rin, tigo natin yung iti on-pass, kinadumapay, napagadawan iti tama, Idol Lawrence. So nga, amin tatagit marik na epekto na, so nga kada iti pati materialis, Idol Lawrence, gayang hindi na, iti sa ganito, tiles, naduma pa yung construction materials, nagpakagan, although, dito kit nangatanda pa before pa iti gubat, Idol Lawrence, so nga, ito pang mas daon nating minat ko, do, itawang the shipment na gapo jay balasutako, ito nga siya, dito kit stock na pala iti before iti gubat, sa iti anunsyo iti national government na the supply for 3 months kunada. Kaya nga siya Idol Lawrence, dito kit nagatang pala ang sakbay iti gubat iti Middle East. So ala, ikaw rin, aganos tayo, namin dito kit malampasan tumatlayan, apaman, agmamaw, dato'y gubat iti Middle East nga, kinapektaran, interong ang runan iti Pilipinas, ang kinasamitan dito adaan ti nagnegosyo ng babaksi sa nga pangalakaganan nga mga saksakad iti panag-survive iti negosyo, Idol Lawrence. Damag ko lang manood na masmo iti Siyudad Pilawag, Idol Dennis Alipio, Tatak, IFM.